Shvngbe kaq svng pàmrà deni tang lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we svrabín koqkv́m pè rì taqkèní tiq pè í yà ngì we Saint Gregory ò lvpat mvshǿl svng tashìlv́m wàí. Svrabín koqkv́m pè taqkèní tiq pè í yà ngì we Saint Gregory nø AD 504 nǿng Roma móngdàn Patrician tiqrvp taqkèní gv̀l yà ngà. Ang vsvk 35 nǿng taq svté mvgàm tiq pè bø̀n lú ngì we ínìgø angò pø̀gv̀m sùngrì shvngbe svng là ngò nø shvrúngshú jàò tiq pè bø̀n yà ngì. AD 590 nǿng taq nø Saint Gregory svng shvngø̀mrérì shvngbe taqkèní dvká mò weí svrabín koqkv́m vyā svng dv̀ng yà ngà. Nv̀mlat taq welòng bv̀nlì døngjá svng rí mvwáshì we ínìgø ang svng Saint Peter noqngø̀m tø̀ngnø taq welòng bv̀nlì vyā svng dv̀ngā yà ngà. Wemèpvng ang nø dvzv́rrìò bv̀nlì taq mànal dvzaqshì lú ngì. Saint Gregory nø tungrung we vsvng rì nvng dvshá mvhoq vsvng rì kaq shvngø̀mré taqkèní gvzà tubum dvbvngshì yà ngì we íe. Roma Empire gvyaqshì bǿì we mèpvng Saint Gregory nø Barbarian rìò wvl taqkèní móngdàn vsvng rì kaq roqgal yà ngà pè gø íe. Angò bat taqkèní noqngø̀m tvyø̄rì taq Gregorian shø̀ngni zaywàcè svng lv́ngpv́ngshì yà ngì nø England móngdàn svng gø dvbùshv̀ng bv̀nlì wápv̀ng yà ngà. Saint Gregory nø Gvray dvzv́rrìò dvzv́r tiq pè ǿnge wa nø kv́mshì we tiq pè gø íe. Móngdàn taq vnaq zø̀nlì vkǿn we rvtø̀ welòng taqkèní lutshì lúnlv́m dvpvt vsvng shvngbe tvrínshì nø vjú røtshì we dvgvp Hadrian lóngbøq mvdv̀mø muqlàng dvzv́r Mikael nø angò shv̀m svng shv̀mdv̀nggàng vdòng zá ngò we nvmik gø̀mla svng dvtanshì we svng gø yv́ng lún yà ngà we íe. Yalòng nvmik gø̀mla nø Gvrayí vrí dv̀m zílv́m kèní shvlut a we nvmik gø̀mla íe wae. Welòng màmv́ng dø̀mrø dvpvt lóngbøq mvdv̀mø muqlàng dvzv́r kø̀mø hang tiq lòng svng gø wà yà ngà. Saint Gregory nø AD 604 nǿng Roma myuq taq lvpat bé yà ngì nø shànshér vsvng tiq gø dv̀ng yà ngà we íe. Angò lvpat mvshǿrì nø mònggàn mvshǿr bokrì taq gvzà bø̀ngte we tiq pè gø íe. Shvngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe kaq svng oqà.